Donc, azul fell-awen, ad nerǧu ad d-kecmen akkelli. Bac akken ad nɛeddi, sagi nesɛa ciṭuḥ lexbarat. Lexbarat, lvuṭ-agi iɛeddan akka di tmurt taqbaylit. Donc, tura nerǧu, azul fell-awen. Azul akked aḥmayan fell-awen, ad tawḍem normalement yiwen yiwen. Donc, am akken teẓram, yella lvuṭ iɛedda i nutni akken iwata lḥal. Ama di tmurt n Tizi Wezzu, ama di tmurt n Bgayet, ama di tmurt Tubiret. Donc, ama di tmurt n Leqbayel, le pays des Kabyles. Donc, tura nkumaṣi, ma bɣam ad d-nini s taɛrabt. Donc, nkumaṣi fi Tizi Wezzu, عدد المنتخبين الشرطيين. Donc, 1500 policiers i yellan di la wilaya Tizi Wezzu votin. 4000 militaires votin. 5000 gendarmes votin. 1000 CRS votin. 44 les procureurs d aɛraben votin. 320 juges d aɛraben votin. 8000 KDS, iḥun Rebbi ur votin ara, ur sen-ǧǧin ara ad ɛeddin ar tebwaḍin. 44 les chefs daïra. Donc, le total est de 7902. 7902 les inscrits. Votin 7644. Qqimen-d 200, wa yehlek, wa iruḥ permission. Ma d le peuple, le peuple kabyle aḥurri, zéro vote, صفر, صفر. Wagi di wilaya n Tizi Wezzu. Nwelli nruḥu lwilaya Bijaya, Yemma Guraya. Ad nruḥ ar Bgayet. 1000 policiers arabes votin. Deg-sen 200 la BRI. 5000 iǧadarmiyen, 5000 gendarmes, 3000 militaires, 500 juges arabes, 30 procureurs arabes, 30 chefs de daïra arabes. Rnu-yas kra i la CTW, qrib 900 ur votin ara, xaṭer ur sen-ǧǧin ara tibwaḍin ad votin. Ça fait en tout 9760 inscrits, 8000 votants. Et sur les 400 KDS et les indicateurs, votin waḥed 40. Ma d le peuple, le peuple, Ibgaytiwen iḥeqqaniyen, zéro vote, ur votin ara. Ad nuɣal ar Tubiret. Donc, wigi d-ismeḥsisen lexbarat, lvuṭ, tmurt taqbaylit. Ad nuɣal ar Tubiret. Tesɛam 2000 policiers arabes votin. 1000 citoyens, les arabes cités, ttceggɛen akk ar les CTW, votin. 1000 gendarmes votin. 2000 militaires d aɛraben votin. 20 les chefs daïra d aɛraben votin. 20 les procureurs d aɛraben votin. 150 juges arabes votin. 1000 KDS i yellan deg winat i Tubiret, votin waḥed 60 deg-sen. Ça fait le total 7900 inscrits et 6900 votants. Xuṣṣen 1000-nni, ur ẓriɣ ara acuɣer ur ten-id-seddan ara. Ma d tibwaḍin-nni sen-rẓan tidak n Saḥariǧ, tidak n Ḥiẓer, ur d-ddint ara. Ma d ccɛeb, ccɛeb Le peuple n Tubiret votin arkulli zéro. Zéro i ivotin di le peuple, zéro i ivotin di le peuple n Tubiret. Donc wagi d lexbar kan, d lexbarat n wass-agi. Donc akken i wen-d-nniɣ, teffeɣ-asen tirga mxalfa. Ur ttvuṭin ara medden s lɛesker, ur ttvuṭin ara medden daɣen takit s ddreɛ. Lvuṭ yettas-d am la foi, ma tettamneḍ s lḥaǧa, mačči s ddreɛ. Nutni kullec d ddreɛ. Ad tẓalleḍ s ddreɛ, ad truḥeḍ ɣer lḥiǧ s ddreɛ, ad tamneḍ s ddreɛ, ad teɣreḍ taɛrabt s ddreɛ. Kullec s uɛekkaz. Wa tuɣaleḍ d aɛrab s ddreɛ, wa tvuṭiḍ s ddreɛ. Awed-as ad tekker tura. Lɛerbi n Fransa, ay atmaten, pour l'instant. Alamma d asmi ara d-tban tafat fell-aneɣ akk ɣef tmurt taqbaylit. Ad d-rnuɣ diɣen takit, la diaspora. Llan ugad ivuṭin, iṭammaɛen, rrxas, d aɛraben akk, de toute façon. D aɛraben akk i ivuṭin. Yerna s wacu? Entouré de l'armée, entouré de la gendarmerie française. Jamais teḍra i ddunit-agi. Jamais ttvuṭin akk medden. Akk les étrangers ttvuṭin dagi. Ttruḥun ar l'ambassade-nsen, neɣ ar consulat-nsen, anda ẓran anda ttvuṭin. Ttruḥun ttvuṭin normal, ma yebɣa ara ad iruḥ, yettruḥ ara. Ur tettwaliḍ la entouré de gendarmes, la entouré. Donc, ad twalim tella la complicité n Fransa di ccɣel-agi. Donc, ay atmaten, donc, ay atmaten, ay Iqbayliyen, atan ihi, mazal pourcentage ur d-nefki ara. Donc, pour le peuple, 0, 0, 0, 0, ama di Bgayet, ama di Tizi Wezzu, ama di Tubiret. Ma yella d Iɛerbuben-agi, tesɛiḍ 7% di Tizi Wezzu, 8% di Bgayet. Teččur, teččur Bgayet, iǧadarmiyen, ipulisen, Iɛerbuben. Ḥemmlen akk la côte, ḥemmlen akk yemma Guraya. Tubiret tesɛa 5%. Iɛerbuben i ivuṭin. Donc, nekkni ur nettekka ara di lvuṭ-agi, ur nettekka ara di tewwun-agi. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen, ad d-nuɣal tameddit ar isallen nniḍen ijdiden.